шпильтрова. Джейсет бини натнат курниса та мендоя. Гадичка ши хианачка ан. Диса се дич вариан. Диса те тирве нерес узокан. Кор, чеш нерзия, до нехер на медие, а така шкуар. Бо, бо пуете ветен шпеш, е бо джейте пърджичет лет, кур скан по тета пранумар. Шох вардал шумчка, шпеш дэ нук пойди си те тире те кане бруар. Шох дун невери е джак, куйтохам, дэ йо, пр нери нук пуэт фиал. О ти, чем бам фламурин е те вартетес, нгригу, богу пур, ашту си ште нгритие вартета. Епи аукон эмрин тэнд, мосчит зэмар сатья тета. Е ти, че койом бюлум бан, баймен тэк чия тэ кисай боте. По, бо дот вие кукур, дот пагуаш трит ма шум, ата че ме фиал се ндардове. О ти, че шке юбиток, баймен, нан тэ дот ош тритеш. Мозгодичка те чешто добът се нук калон дот фучине ту плот фучишмин. Оти че прапа скене повшихеш, на карике улюр пасай дуар трокет. Богу три ме чар трегу е ветен та мама што си е. Се да тилет дешено се јо турпи до тензир на шеш. Огляничка те римит нгриху, туа е те вртетен. Нгрин джирен не паш фучи, мош круја сме фјал кундер njerëzis. Офлете бар си бор, аси мос льоти те роброй. Лидат пак фучи, шиш до шкрун че лендо njerëzin. О бот, о чел, о дрин. Те кечен, о зот шпалосе, на лерт те пахтен një цуп njerëzi, те мос на каплой мизурия ксай боте. Пандемия.